Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit, mawali malih ring channel Ibu, Bahasa Bali Channel. Ring channel Ibu puniki, Ibu ngicénin alit-alité materi indik paplajahan bahasa Bali. Inggih, sané ring rahinané sané mangkin, Ibu jagi ngicénin alit-alité materi indik tungkalikan kruna. Tungkalikan kruna puniki biasané polih saking kelas kalih, kelas tiga, kelas empat, kelas enem, taler polih nggih. Inggih, sadurung nglantur, élingang like, komen, miwah subscribe nggih, mangda alit-alité nénten ketinggalan ring video-video selanturnyané indik paplajahan bahasa Bali. Inggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin jagi lanturang Ibu ke materi, durus piarsayang ngantos puput, mangda alit-alité uning napi tungkalikan kruna punika lan contoh-contoh tungkalikan kruna punika. Sadurung kalanturang antuk materi tungkalikan kruna, sané mangkin Ibu jagi mataken ring alit-alité sareng sami, napi kruna punika alit-alit? Inggih. Kruna, yéning ring bahasa Indonesia kabaos kata. Kruna bahasa Indonesiané kata nggih. Yéning tungkalikan kruna ring bahasa Indonesia kabaos lawan kata utawi antonim. Inggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin Ibu jagi ngicénin alit-alité contoh-contoh tungkalikan kruna. Durus pirengang nggih, mangda alit-alité uning contoh-contoh tungkalikan kruna. Sané kapertama, dueg. Dueg bahasa Indonesiané pintar. Dueg tungkalikané belog. Belog bahasa Indonesiané bodoh. Sané kaping kalih, gedé. Gedé bahasa Indonesiané besar. Gedé tungkalikané cenik. Cenik bahasa Indonesiané kecil. Sané kaping tiga, tegeh. Tegeh bahasa Indonesiané tinggi. Tegeh tungkalikané endep. Endep bahasa Indonesiané rendah. Sané kaping empat, lantang. Lantang bahasa Indonesiané panjang. Lantang tungkalikané pendek. Sané kaping lima, berag. Berag bahasa Indonesiané kurus. Berag tungkalikané mokoh. Mokoh bahasa Indonesiané gemuk. Sané kaping nem, dini. Dini bahasa Indonesiané di sini. Dini tungkalikané ditu. Ditu bahasa Indonesiané di sana utawi di situ. Sané kaping pitu, suba. Suba bahasa Indonesiané sudah. Suba tungkalikané kondén. Kondén bahasa Indonesiané belum. Sané kaping kutus, liu. Liu bahasa Indonesiané banyak. Liu tungkalikané bedik. Bedik bahasa Indonesiané sedikit. Sané kaping sia, baat. Baat, bahasa Indonesiané berat. Baat, tungkalikané iing. Iing, bahasa Indonesiané ringan. Sané kaping 10, nyemak. Nyemak, bahasa Indonesiané mengambil. Nyemak, tungkalikané ngejang. Ngejang, bahasa Indonesiané menaruh. Inggih, alit-alit sareng sami, wantah kadi sapunika nggih contoh-contoh tungkalikan kruna. Yéning alit-alité jagi mataken, dados tulis ring kolom komentar. Inggih, alit-alit, wantah kadi sapunika nggih materi ring rahinané sané mangkin. Sané mangkin, puputang Ibu antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.